Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, tabi sa mga barangay officials, buda mga tanod na nagdadangog ngunyan. An barangay tanod, mga tugang saro sa mga may importanteng trabaho. Sa barangay governance, dahil ang tasinda bako sa naan nasusugo para sa security and safety kan barangay, kundi sa iba pang aspeto, nasusugo iyan kan mga barangay officials. Parte po kan barangay governance operation. Kaya lang ang mga tanod, mga tugang, ang ganun yan, day ki national law na yutabi ang nagtatao sa indanin dagdag na mga benepisyo bilang mga barangay police. Ang apod baga kan tanod baga, actually ang apod kan barangay tanod, barangay police. Barangay police iyan. Ang apod mga tugang kan mga tanod. And ining mga taong ini, nag-duty baga ang ki 24 oras. Pag may mga okasyon, nag-duty ang ki mga pirang oras tabi sa barangay, nagronda sa barangay. Pag may problema, iapodan ang tanod. Pag may nakabuhi dyan na ayam, may nagwalang ayam sa barangay, iapodan ang tanod. Iapodan si kapitan. Pag may halas na nakalaog sa harong, iapodan si kapitan, sisugo ang tanod, dakupon so halas. Narumduman ko kaya ka ito. May sa kauron akong kapitan, sabi sa ko, biyong nagumuda siya, salbatan na nga Sir Henry. At ang niya ko, relax lang. Ultimo niyang halas, iapodan niya ako, tadakupong ko na so alas sa arong, tanakalaog sa alas sa arong ninda. Garing hapon ako magkapitan. So mga tanod niya, iyang pipadakop niya kang halas. Oh. Dakula o ng papel kan tanod, pero ang hapot dyan, natatawanan daw sinda mga tugang kitama na kompensasyon. Natatawanan man daw sinda kintama na kompensasyon, mga tugang sa sinda tabi na pagtrabaho sa barangay. Lilingon po nindo, di ba, may tanod na babae, may tanod mga tugang na lalaki. Di ba? Kaya sa Legazpi, kasarong aldaw, nakuha sa attention ko kang kan pig report ni Karen, iguna tabi ki ordinansa mga tugang digdi sa Legazpi na inaprubaran ang sangguni ang panlalawigan, panlunsod. Inaprubaran po ang sangguni ang panlunsod na nagtatao mga tugang ki additional na subsidy o kaya honorarium mga tugang sa mga barangay tanod, sa mga tanod asin iba pa ma-increase man ngaya sa chief tanods. Di nga niya ko, sabi siya ang author ka na ordinansa niyan, tagarungan niya ako mas maray mananggad na matawanan ki dagdag na subsidiya o income lamang ang honoraryo man sa tuyang mga tanod. Tama lang nga kung i-relate ko po ini kang enot, igamang kitang na-diskuter digdi na igwa mga tugang kisarong resolution na nagdeklarar sa Legazpi na aapodon mga tugang na barangay Tano Day. Di na po, kasi nga kung author tabi kaya na ordinansang yan. Ang author dakaan si Councilor Sunshine Imperial. Councilor Sunshine Imperial, iyo databi ang author kang ordinansa na in-approve mga tugang kan Martes na iyo po ang matao nin magakanigong benepisyo sa mga tanod. Approve na. Ilingon no, ang barangay kagawad may honorarium, kapitan may honorarium. So, to mga tugang na mga BHW, igaman ang ki-honoraryo. Pero, gari man ang na nalilingawan na matawan ang gibeneficyo nindag na dagdag ang mga tanod ta. Kaya kang naraman ko na si Councilor Sunshine Imperial ang author, mga tugang, gari mga niya ko, magayon man na kaisipan ini, na matabangan taan mga opisyal, mga tugang kan barangay,
Nayaon po diyan nagtatrabaho. Ha? Balon ta daw nakaurunon ngo niya na pagkaaga. Apudan ta daw mga tugang si Councilor Sunshine Imperial. Kung ano ang laman mga tugang buda kumpira ang naisipan na idagdag sa mga tanod digdi po sa syudad ng Legazpi. Regardless po kung ano sa indang kulor, regardless po kung ano sa indang height, ang sa indang parong, para riyo po na maresibe kang honoraryum. Kaya apudan ta si Councilor Sunshine Imperial, mga tugang ang author kang ordinansang ini. Nasa linya na, Councilor Sunshine, maray na aga po. Sir Henry, good morning. As in, maray na aga po sa gabos na paraan tabay kan sa imong programa ngunya na pagkaaga. Opo, pasensya ka na po. Tana istorbo ta kangon na aga, Councilor. Pagapod ko sa Daiman imo. po, sir. Wala pong problema. Kumusta po ang sa imong pagkapi-kapi ngunya na aga? Maray-maray man po. Kasubago, actually, nagimata ako mga Aha. alas 5:30. Tapos mga tala. aki po, mga maribuko na po. Tamay eskwela. May reskwela, no? May Iyo reskwela. po. Iyo po. Excited na po. Oo. Mabilis na po. Iyo Excited baga. na mag-eskwela. Yes, Napatapos na naman ang klase ngunya na semana. Nanggad. Okay. Opo. Nagapud pa ko ta. Nadangog ko sa report kan pag-iriba mi. Naigwa ka dapo sa sarong ordinance na inapa-approve. Inaprobaran kan sanggol ng panunsun na magtatao po kidagdag na benepisyo sa satuya tabing mga barangay tanod. Ano po ang laman kang ordinance na ang tabi, Councilor Sunshine? Actually, Sir Henry, Opo. ini po na ilaog mi during the second regular session of the 16th Sanggunian January 10, Opo. 2023. Mhm. Ang requested ko po talaga, Sir Henry, was 500 pesos increase. Okay. Both for the chief tanod and the regular tanod. Mhm. Ito po sana supiga request kong amount. Opo. And then, ini po, it was referred to the Committee on Good Governance, chaired by Councilor Glenn Casulla, Mhm. tapos together with the Committee on Finance and Appropriations under Councilor Lau Beltran. Opo. Ini po, nag-conduct kami ng committee hearing. Base po duman sa napag-ururunan, medyo bako po available sa fund na pigahagad ko. Aha. Okay. So, ang pig-suggest ninda was to decrease it to 350 para sa regular tanod, as in 600 naman duman sa chief tanod. Opo. Mhm. And then, of course, we had to consult ang satuyang city budget. Yes, yes. And then, again, dai po siya natawan ng kaukulan na budget. Ito pong pigahagad na pinag-urunan mi. Opo, opo. So, it was again moved. So, nag-abot po kami hanggang October sa kuya pong pigkulit giraray. Oo. Ang sa tuya pong maigusto na konsyal na si Councilor Glenn. Sabi ko, Konsi, Opo. tabangin na ako. Sabi ko sa iya dahil ini talagang naipromesa ko talaga ini and sinabi ko na talagang ilalaban ko ining honorarium kan sa tuyang mga barangay tanod. Opo. So sa tabang man po kan sa tuyang acting mayor, Vice Mayor Bobby Cristobal, nakiuron po ako na sana maitao po ini. Opo. Maski diit po. So it was again calendared for the second reading ini pong October 8. Opo. 2024 and then finally po Mhm. ini po naaprubahan na po din for the third and final reading. Mhm. So ang nai-grant lang po ay Opo. 150 pesos Oho. para sa regular tanod, as in 400 pesos para po sa chief tanod Mhm. kang bilog na syudad ng Legazpi. Mhm. So, ini po ay para sa qualified or ining mga appointed na barangay tanod kang kada barangay. Opo. I see. Okay. Kung iyan po na benefisyong yan, madagdag po sa dati nilang pig-recibe o yun na po itong whole amount na ito tabi, Councilor. Kung may presente po sindang pig-recibe duman sa barangay o may dati pong subsidy man na pighali sa lokal na gobyerno?
Okay, presente po kada tanod, igo po sindang nare-receive na honorarium hali sa indang mga barangay, depende po iyan sa ira. Okay. Like Okay. for example po, ang bangkerohan, ang aram ko po is 1.5 ang chief tanod. Okay. As in ang regular tanod, 1.2 Yan. Oho. kada bulan. Okay. Opo. Dingon yan po, Sir Henry, ang mangyayari, so nakukuha ninda sa syudad na 600 kada bulan, magiging 1,000. So maluwas po, kada bulan, 2.5 na po ang satuyang chief tanod. Dakunaon ang increase, Opo. ano? And the regular tanod po, Oho. na nag-receive man kaya 1-2 sa barangay ninda, Oho. magigi po siyang additional of the 600 plus 150, which is 750. So Opo. they will be now receiving 1,950 per month po. Ayun. Oh, tama existing man palang pong subsidy hali sa lokal na gobyerno. Ano, Councilor Tabi, Sunshine? Igwa po, Yeah. sabi Sir Henry. Okay. And at present, we are giving, kang chinak ko po ini ka to, nagpuon ini 400 pesos. Opo. Regardless kung chief or regular tanod. Iyo, And iyo. then nag-additional po kaya 200 pesos last year. Opo. And then ini na po so next na dagdag, which is 400 and 150. Oh. Sabi ko nga ni Sir Henry, nakiuron ko ta ako, baka pwedeng doble ho na so 150 ta. 300 lamang. Iyo po. iyo. O garing po, Iyo. nasabutan ko man dahil syempre dakol pa man pong alokaraning budget an sa tuyang syudad. Pero ako po nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa bilog na membro kaning komitiba ang good governance. Kaiba po dyan si Councilor Butch Lucila. Opo. As in ang Councilor Luis Gutierrez. And ini po, Sir Henry, kang Opo. sa muya pong naipasar, sinabi ko man po na since it's of course, it was unanimously approved. So, I also made the whole 16th Sanggunian members as a co-authors of this ordinance because ako po, abo ko man po i-claim ang ordinansa na inio na sa kuya, na solo ko Opo. na pigbusol. Oo. Siyempre po, sa tabang man po kan sa kuyang paghiriba. So, gusto ko pong ipaabot na it was also a team effort. Alagad, ako po talaga sa original na author. Yeah. Opo. Yeah. Opo. May idea po kamo, Councilor, kung pira ang numero kang tanod ta po sa Legazpi, gabos. Actually, right now po, nasa 1,100 plus po kita ngunyan. 1,100 more or less, ano? Opo. Okay. Sobra po kitang 1,000 and medyo, if you will compute it, medyo magabat po. din Yung mananggad, talaga. dakula mananggad, per ano Opo, yan? actually, it's as of 2023 from CTDILG, it's 1,111. 1,111 times 150 na sana nasa kuwan siya. Dakula man talaga ang kay Puan Mananggadi. Sa masunod tabi naman, Councilor, pwede mo ining every year. 'Di ba? Pwede every other year pwede ka mag-request gari kidagdag na honorarium ano. Actually po, Sir Henry, iyo nga ni, so sabi ko sa sakuyang pag-iriba, as in kay Vice, Oo. sige po, ay kay Acting Mayor Bobby Cristobal, Oo. sabi ko, sige po, ako ko ining amount na ini, maski medyo diit, basta Oo. igwa, pero next year naman, sabi ko. Dahil, after election, Councilor, after election pag natawan ng kakimandato kan mga taga Legazpi naman giraray, pwede mo yan na i-move giraray 2020 kung anong taon yan, at least baka lamang madagdaga naman di makukaspig maupot mong kantidad para sa tuyang mga padabang mga barangay tanod. opo, actually, Sir Henry, ini po talaga sa kuyang pigbusol, as in piglaban, dahil nahihiling ko po ang Iyo baga? as in dedikasyon kan sa tuyang, not just the barangay tanod. If you would remember, last month,
Opo. I was also able to have it approved. So aloy ko naman na ordinansa na dagdag honorarium sa satuyang BHW, Yeah. BNS, BSPO, BSA, na from 1,200 we were able to give additional of 300 pesos. So now they will be getting 1,500 from the city. Oho. Aside from that, may makukuha pa po sinda sa barangay. Dahil sabi ko nga ni, I was talking to Tito Glenn, sabi ko sa iya, sabi ko, Tito, aram ko man kung gura no, kapagal Opo. ang sa indang trabaho. So reports po na pigahagad sa Iyo baga. satuyang mga BHW Iyo. and ang pagiging tanod po, bako karaw-karaw. Yeah. Dahil kaipuhan mong mantinaron ang peace and order sa imong barangay and yugon mo kung halimbawa kaisan, balkerupan. So Yeah. darakulaon po, malibot ka hanggang duman May wasuro pasakat. ng barangay, ano? Iyo po, Matanga, pati Sir paminsan Henry. nag-uuran, o ano, may Opo. bagyo, kaya nagatang serbisyo yan, mga barangay tanod. Tama ka po. That's why I moved talaga na matapos ko ini na Opo. ordinansa na ini. Sabi ko bago matapos ining taon. Oo. Dahil mapuon po ini by January 2025. Yeah. Duman po ini ma-take effect. And sabi ko talagang nahihiling ko na ini po deserve po kan sa tuyang barangay tanod and the Opo. other barangay na appointed ini pong mga PHW. Oo. Dahil grabe po, Sir Henry, bako po karaw-karaw, if you would divide it nga ni po per day, manggura naman Iyo. sana po maluwas. Deka, Di nga Kwan, ni po, wala pa naman sa minsan pigapod na minimum na wage per day kan sa tuyang Iyo mga po, tanod po na sabi, Sir Henry, BHW. iyo po, tama ka po dyan. Oo. Kaya sabi ko nga ni, maski diit, Opo. tanggapon ko po, agad gusto ko pong ipaabot sa satuyang mga padabang tanod kasi the rest po sa barangay na mga appointed, yung mga PHW. Ako po, sa kuya pong isusulong liraray na mas mataasan pa po ang sa indang honorarium kaiba ang sa kuyang bilog na pag-iriba kung Yeah, ako po yeah, matawan din da ulit ng chance by next year. Yeah. Hindi po talaga saro ini sa kuyang priority because aram ko man po ang sa indang pangangaipuan sa oral daw. Sabi nga ni po baga ni BMRB pares man sana po ang presyo kang bagas na pigkakaon din da sa pigkakaon ta. Correct, Ano correct. diferensya? Ay, magkidiferensya. Medyo, iyo po, Mm. alagad, medyo sa diton po talaga ang sa indang nakukuha. Yeah, okay. Actually po, Councilor, ang sunod ko talagang idahapot sa imo, kanang nabareta mi man yan na sa mga BHWs, isang iba pang mga health workers sa barangay, ga ka man ki ordinansang na-approve, may kinaaraman dyan. Sinda baga, frontliner sa health services, maski may bagyo, may disaster, ano man na bagay, sindang nagiging gari extension arm kan sa Yes tuya po, ng mga Sir barangay Henry. kagawad asing kapitan. Lalo na sa mga programa kan Department of Health sa indaki karga so ibang mga request na dapat mas ma-complied kang lokal na gobyerno. So, Tama ka po dyan, Sir mas kwan Henry. siya, worth man talaga na mataon ang takidagdag na honorarium ang mga barangay health workers sa Tabi, Councilor. Tama ka po dyan, Sir Henry. Actually, it was during the ini pong nagkaigo kaming event sa Legazpi Convention Center and Opo. it was raised by Kagawad Joanne Lee. Ini pong tugang ni Councilor JP Lee na Oho. sabi niya sa kuya, Oo. kasi sana madagdagan mo man ining honorarium kan sa tuyang mga frontliners. Iyo baga. So, that same day, I had it checked. And then, since I am also the committee chair on health po, presenting mo yan, sabi ko, ilalaban ko po sa indang honorarium. Day ko man po ito, sir, tinunungan. Iyo. Sa tabang po, kan sa kuyang pag-iriba, ini po, naaprubahan po, same day po. So, nag-second reading, nag-third and final reading, and I was so happy that we were able to get a unanimous vote. Opo. And
Ugmaon po ako, Sir Henry. Actually, yaon po duman sa ibang reporters that day and talagang biyo po akong pigkupo sa sakuyang Ay, pag-iniba dahil maray pa nagduman man ako. sabi ko talaga, Sir Henry, Oh, abo ko po kaya maghampang sa inda Oh. na dai ko po na itaon sa sakuyang Iyo baga. promesa. Correct. Okay. Alaga diit, Mhm. basta po igwa. And Opo. sabi ko nga ni, sa kuya po, giraray na isusulong. Kung ako, matawan pagkakataon giraray na magsilbi, sa kuya pong tututukan giraray inio. Oho. Because I know that with their hard work and Mhm. dedication, they deserve even so much more than Oh. what they are getting now. Yeah, okay. Ito po na para sa barangay health workers, January po si effective ito kay Councilor? Yes po, Sir Sa Henry. so it will budget take for effect. next year, ano? Budget Yes for next po. year. Ini pong tanod, 2020. no rin man po ang target nindo kainin na ma-implement. Same yun? po, Sir Henry. Same, It oo. would take effect on the calendar year, first calendar year of 2025. Oo. And as you know, Sir Henry, ini pong from the city, nakukuha po ini not monthly. It is given per quarter. Iyo, quarterly ini, figure release. Oh, na honorarium. So, medyo durod ako naman po, Sir Henry. Kasi At least kung- natipon-tipon lamang every 3 months, Oo, di ba? oo. Kasi kung 1,800 sa nakato, ta Oo. 6, 12, 18. Opo. O dingon yan po, so chief, maka 3,000 na lamang. Yan. Oo. Mhm. Tapos, so regular tanod, Oo. medyo durod dakula na din. Kasi Opo. dati din, 1,800. Ngunyan, 2,000 plus na din po sinda. Yeah. Okay. So, Opo. tani baga magi pa sa proseso, may publication, review pa kan sanggon ang panusip. Pero just mas probably pag-abot po diyan sa mga review na iyan, kuha naman sa naan o ning garo ministerial naman sa na po councilor. Pag Yes na po. uminaga na diyan sa endo, sure ball na mangyayari po 'yan. Iyo po, actually, pinapirmahan na po sa kuya kasuhapon. So, papel, dali mi po talaga ini, Oo, dahil oo. magkakaigwaman po kaming budget hearing. Sometime, I think, November. O ko na So, baga budget na for 2025, di ba? Opo, Oo, opo. prepared na kamo. Opo, kaya igidali mi talaga na ito po maaprubahan sa ordinansa. Opo. Sabi ko nga ni, dakula talaga ang sakuyang pasasalamat. Oo. Pasasalamat dahil finally, Yeah, dahil yeah. po ako Yeah. masusupog na maghampang sa sainda dahil maski pa puro paano so promesa ko na dagdag na honorarium. Opo. Finally po, it was approved. Opo. Okay. Councilor, may kon digdi, may clarification digdi. Sabi niya, iga pa lang sa barangay gipigapod ng mga volunteer BHWs. Buda igwa Yes ki po. regular or registered BHW. Ano? Arin po, duman sa ordinansa mo po, ano ang kanduman? Registered o kasabay po yung mga volunteer na BHWs tabi? Actually po, iyan po saro pong inapot sa City Health Office. Ang kaiba po digdi are the registered PHW because Opo. these are the active ones. Oho. And ini pong sa volunteer, saro po iyan sa pighapot ko sa inda kung dai po siya naging kairiba. Yan. And Oh. sabi ko man sa City Health, might as well have them registered para Iyo, tama, makakuha tama. naman po Correct, sila correct, ng correct. dagdag na honorarium. Iyo. Tayo man sana po nagbo-volunteer sinda, kung sabiyon, may oras po sinda para magtrabaho sa barangay, magtabang sa barangay. Kung yun man sana nurual daw, di nata man ang gato deta kay po na i-registro iyan. Di ba? Opo. Na Opo. maging regular na miyembro kang barangay health workers. Opo, tig-apot ko na po iyan Opo. sa kuya mo pong kinauron ang mga pag-iribata sa City Health Office. Sabi ko sa inda, might as well look into it and then ini pong volunteers, Opo. perhaps we can also include them digdi po sa matatawan ng dagdag na honorarium. So, if there is a process that Opo. they need to go through, ito Oho. pong from being a volunteer to
be registered, Yeah. then sa kuya pong hilingon ini para sida man po makakuha. Kasi para rin man sa po Sir Actually, Henry ang correct. trabaho. Nama ka ng God. Sabi nga ni kanin saro na nag-message sa tuya, kung hilingon mo po ngaya po, pareho ang trabaho kang registered, buda kan volunteer, BHW. Tama po. Oo. Dahil hali po nga ni ako sa barangay Matanag, kita nakibaili, kaso sa rong aldaw. Sabi sa... Nakibaili ka pala. Po. Naki-Mr. and Oo, Mrs. Naki-Mr. and Mrs. ka po. Iyo po. Kaiba po sa muyang grupo, na arong po duman, kaya Azores po, ini pong arani sa barangay hall, saruman po siyang haliyuno na PHW. Para po ako, sabi sa kuya, pasalamaton siya, and then sabi ko sa iya, pasensya ka na nanay, sabi ko, inilang talaga. Sabi niya, daing na ngaya, basta ngaya, importante ngaya, igwa, alagad nga ni ngaya, so volunteers man, sana. So, I also told her, Sir Henry, na I will also look into it, and ingawang ko po na sana by next year, ma-include man po sinda. Medyo kulang lang talaga po, Sir Henry, so pondo. Kaya di ko man po talaga maipirit. So, sa kuyang gusto na ma-include po kapos. Iyo, tapag pinirit mo yan, kuday mang gipundong available, lalo nang baka dahil lugod maitao kan ano yan, kan lokal na gobyerno, lalo nang problema tabi sa masunod na aldaw, di ba, Councilor? Iyo po. Actually po, I'm not sure if naabutan mo ang sa kuyang tugang si Michael na Interior. Iyo po, oo. Bilang konsyal man kansyudad ni Legazpi. He told me na saruman ini sa naging ordinansa niya katong panahon. Nadagdag na honorarium para sa frontliners, ini pong mga tanod. Sabi niya sa kuya, alagad, he wasn't able to get the number na nagpurotohan. So, it was not approved. So, when he called me yesterday, sabi niya, uy, congratulate ka ni Mike. Iyo po, maray ka pa. Na-aprobahan mo. Sabi sa kuya. Sabi karawan ko. Sabi ko, di ka kayang believe sa kuya. Karawan ko. Sabi sa kuya, ako ngaya, di ko ngaya na ako asuboto dyan. Ako ngaya, pigsulong ko man iyan kang ino. Mas makusog sa imong appeal, Councilor Sanchal. Bako po, Sir Henry. Sa iling ko po, aram ni Tito Glenn ang dahilan. Nakulitan na po sa kuya. Aram ko man. Nakulitan na po sa kuya. So, pag-iriba ko, si Sir Jeff, at si T-Budget, at si Gabus po na departments na siyempre kaiba sa committee hearing. Siguro ngayon, si Sunshine ngayon, di na ngayon nagtutunong. Surusima na ngayang follow up. Sige na nga nga lugod. Okay. With this po, Councilor, na para sa mga appointed barangay officials na, ano pa pong nahiling mo in the future, no? In the future, tabi na gari, nailing mo na pwedeng programa ta sa mga kababaihan, sa barangay tabi na nailing mo na medyo dapat mataunan tabi kay attention tabi? Well, we're also looking into this uni po bagang budget na piga tao para sa barangay. Ito pong 100,000 na fund ninda. So, I was talking to Councilor Glenn Casulla that is also now running for, he filed for a board member for the 2nd District. Ito pong 100,000 na nguya niya pong i-increase to 200. Sabi ko, magayon iyan dahil mahal na ang Barakalon ngunyan and very small ang Sanggatos na budget sa barangay and saro po ito and I think saro man po sa nakasalang po is the one for the Eco Aid. Iyan man po. Iyo, saro pa yan. Barangay Eco Aid ta. Garbage collectors, tabi, Councilor Sanchal. Iyo po, grabe po ang sa indang risk. Mainiton, suparong pagkang basura. Opo. Iyan po, sabi ko kay Councilor Glenn na siya po ang nag-author. Sabi ko, ako talagang full support man ako duman. And also, right now po, if I will be given a chance also,
Ini pong sa barangay po kasi na kababaihan, paawat ko po sana, Sir Henry, na kung ano po ang sa indang lokal na produkto. Gusto ko po sana makitap with TESDA Opo. dahil gusto ko po sana na magkaigwasinda ng proper training. Yeah. Tapos ako po, to be honest, Sir Henry, maugma po ako sa mga ayuda na natatanggap ta as in mga asistensya, hali sa iba-ibang ahensya ng gobyerno, tabang po ng mga ibang public servants. Alagad, it would be best po if they would have a regular income Yeah. wherein it would sustain their daily needs. And dai po sila nakadepende Opo. sa ayuda. So, I would want if we have the livelihood program na ini pong assistance na nakukuha ninda, I would want to help them to be able po na ining kwarta na makukuha ninda, mapalago ninda sa paagi ng mga trainings na maitatao po na sa tuyang ahensya ng gobyerno, which is ini pong under TESDA. Dahil, alam mo po, Sir Henry, pinakamaray pa din po Apo. na sinda ma-educate, ma-train, para po on their own, they would be able to sustain what they need monthly. Because bako man po permi igwang ayuda. Yeah. Totoo yan. So, I would want po na to be able to also create more jobs para sa inda. I was talking to Councilor Luis Gutierrez po and Attorney Butch Lucila. Sabi ko, si Councilor Luis, saro man pong negosyante. Sabi ko sa iya, Consi, sana mas maingganyo ta ang mga Apo. investors Apo. na maglaog po sa syudad ng Legazpi para po ini mag-create ng opportunity, job opportunity. Dahil kung ang sa tuya pong mga Legazpeño magkaigwa po ng oportunidad na makapagtrabaho and they are equipped Apo. para suman, they are they nakakuha po sinda kaning training. Mas magayon po ito, Sir Yeah, Henry, yeah. na igwasindang kada tumba 15, 30 or per semana, igwa po sindang regular income. Yes. Dahil ako nagtutubod, ito pong, if you would remember, ang sa kanyang ama, si Mayor Benny, ang sabi niya baga, at least saro po na college graduate student sa kada sarong pamilya, in which that is also my priority, but I would also want them to have a regular job. Yan. May trabaho. Yes po. Yeah. Importantihon po ang may trabaho. So regular na nagsusweldo. Dahil po dapat kita nakaasa duman sa nakukuatang assistance. Sana po ito ang magibuhang ko ng paagi. Kaya aside from that, also I would want them to have access to quality education. Dahil bilang sarong ina, as in Opo. solo parent, aram ko po ang kadipisilan ng sarong magurang sa pagpaeskwela ng sarong aki. Alagad, iyan pong dunong, iyan pong pag-eskwela ninda, ang edukasyon, iyan po na paggraduar ninda. It is something that cannot be taken away from them. And iyan po ang sarong bagay na magiging armas ninda pag abot kang panahon. Kaya ini pong quality education, sana po ini po magibuhan ng paagi unya na masunod na taon na finally magkaigwa man po kita ning sa dirita pong City College sa siyudad ng Legazpi. Dahil sa ngunyan po nahiling mo man ang kakulangan din sa classrooms. Sa rupa po iyan, Sir Henry. Upuan daw po nag-aagi ako dyan sa Kabangan. Aga, Banggi, 2 shifts a day na po. Iyo, Garo totoo. na po kita factory. Correct. 2 Dua-dua. shifts. Yes po, 2 shifts a day ang pag-eskwela ng mga estudyante. And ako namumundo. Because these kids, these children, these students should be at home already by 4 o'clock, 5 o'clock.
alagad, they are going to school. Yeah. Hapon po, mauli po, Banggi. matanga ning banggi. Yeah. It is very unsafe for them. Pati sa And parent, mapagalbaga tabi, di ba, Councilor? Pag sundo hatod kaan, pagbanggi, ay nako, so safety pa Yes nila. po. Yes po. That's why sabi ko nga ni, gusto ko pong mapakaray ang inyo pong mga schools sa kada barangay. Sabi ko sa tabang kan sa kuyang grupo. Siyempre po, talagang ini po si Congressman Alfredo Pido Garbin na Opo. hindi ko man. So, I think we have pending of nasa more than 15 or 20 barangays na classrooms na ititindog, dagdag. Iba Yeah. po dyan ang Buraguis and other barangays sa south po. Kaya ako po, takula din ang sa kuyang pasasalamat sa iya dahil nahiling niya po so pangangaipuhan hindi po sa kakulangan ng classroom sa kada barangay. Surusuan po talaga, Sir Henry. Yeah. Totoo yan. Totoo lang po. Observation po nindo. Yes, We po. need more classrooms, no? Para po sa endang futuro. Okay. Yes, because that is my priority, Sir Yeah, Henry. yeah. Basic, access to quality education. Of course, ini pong mas maray na health access to health services. So, mas equipped, mas modernized, and then also as the committee chair on health, Opo. I would want po na sana mas dakul po kitang bulong na maitao dahil kulang-kulang po. I was talking to BM Cap Hisham Ismail and Opo. so ito pong bulong sa TV. So 2 months hali sa City Health. So 4 months hali sa iya. Yeah. Sabi ko sana sa tabang kan sa moyang grupo sana maayos ta po ini Sir Henry dahil premier ini po talaga ang sa kuyang prioridad. Yes. Manungod sa edukasyon, manungod sa salud, as in po manungod po digdi sa trabaho dahil ini po sa iling po ang tulong bagay na talagang makakapagbago ng sarong buhay ng tao or mahalik man lang sa indang kadipisil. Opo. Iyon po tabi, Sir Henry. Yes, opo. May nagchat sa ko digdi, Councilor Sunshine. Sabi niya, proud na proud sa imo ang teacher mo. Sa imo daw na pagigibo. Sabi ni Sir Tony Reyes, a proud teacher here of County Sunshine. Mogmon sa imong teacher tabi, Councilor, sa mga pagigibo mo tabi ngunyan para sa tuyang syudad. Si Sir Reyes at sa kuya akong teacher sa Science-Oriented High Yeah. School. Siguro si Sir Reyes mataram si Sunshine niya kato nga. Sige sana nga so halo-halo nga. Pero ngayon ngunyan hilingan na nga tumatibayo na. Actually po, I am Pero proud very na proud sa thankful. imo si I'm Sir very Tony. thankful po sa sakuyang mga teachers po sa Aquinas University as in St. Agnes Academy. I often see them po sa mga events ngunyan. And Opo. I am very happy po na sinda po ay nauugma man sa kinalawasan kan sa indang estudyante po kato palahon. Yeah. And sabi ko nga ni, I won't let them down. Same po sa pigtaram ko sa kuyang mga tugang na since I am already here, Opo. I wanna be like, Sir Henry, my dream is to be like my papa. Yeah. If you would remember Mayor Benny, Iyo, inabot ko po siya. Abok ko tabi council ako na inabot ko siya taman subong sa inyo. Kaya ako kung inabot ko po siya sa trabaho kong ini bilang taga-media. Opo. Saro po siya, Sir Henry, na to me, he was a servant leader. As a servant leader po, kaya nagadangog ka ng agrangay ng tao, wherein you listen to what they need and not just think of yourself kung ano po ang makakarahay para sa imo. Alagad, you think of others kung ano po ang mas makakarahay para sa kabos. And iyo po iyan ang pagkakamidbit ko kay Papa. Yeah. Udyan po ang sadiri, inot po
ang gabos. Iyan. Amang-ama, akang-aki ka talaga ni Mayor Benny, ha? Councilor Solo, Sunshine. bunso po, Nadangog ko na Sir pigaparataram Henry, niya ka ito. bunso, Reporter and ako. iha. Oh, yan. O, piga-cover mi siya ka ito sa City Hall. Nadangog ko pero may piga-sabi niya iyan sa mga tao. Mula sa mga pag-iriban niya. Okay. Councilor, salamaton pong maray. Good luck po sa imo and siguro sa mga masunod na mga aldaw, magurun-hurong patabi kita pag may mga gusto pa akong ihapot sa imo, ha? Good luck po and congratulations, tabi. Sir Henry, thank you very much and thank you to Tito Glenn, Tito Brenda, and sa bilog pong pag-iriba mo dyan, Opo. sa DCGB. Dakula pong salamat sa kuya na ako pigtawan nindo ng oportunidad na makaulay ngunya na aga para may paabot sa tawuan sa kuyang na-aproba na ordinansa as mga plano pa sa masunod na bulan. Yes. And then, God bless everyone po. As in, asahan po nindo ang patuloy ko pong maray na serbisyo. So, serbisyo pong mas may puso pa Yeah. po. Ini po talaga, Sir Henry, ang promesa ko. Iko po ipapasupog ang sa kuyang ama na si Mayor Benny. I wanna be like him po. Dadagitan Gusto ka ko ka po ito ni talaga. Mayor Benny pag deka nagkuhan, mabuhat ito. Kukuduton po ako sa singit ka. Kukuduton ka. Panabaon ka ka ito. Opo. And day ko po siya ipapasupog. Yes po. Dahil siya po talaga ang sakuyang inspirasyon Iya. dito Opo. sa sakuyang laban mo niya na masunod po na taon and even during my first run. Opo. Siya po, he has always been my inspiration. Yes. And I look up to him up to now po. Yes. And I am forever grateful po for all the things that he had done because sa hanggang ngunyan po, ini po, pigaani ko pa po. Because I can hear words of appreciation and love. I can still feel the love kan tao sa iya and Yeah. it is passed on to me. And I'm very grateful po. Yes. Opo. Tagiray po, Sir Henry. Yep. Thank you very much po. And more power po sa indong estasyon. And I greatly appreciate po ini Yeah, oras yeah. na Welcome itinaw mo po. sa kuya. Yes. Thank you, Sir Henry. Ingat po, Councilor. Mabalos Ingat po. po, me. Okay. Salamat po. Bye-bye. Salamat. Welcome. Salamat. Welcome. Alright. Bye-bye. Mga tugang Councilor Sunshine Imperial sa clarifications niya to sa mga ordinansang yan, hanggang mga barangay health workers, mga barangay tanod, natawanan po ni national na honorarium para po sa siring na katuyuhan. 8:27, standby Jimmy. Babalikan ta ka. Makalipas lang kan mga patarastas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong-bago! Pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago! Pinakamarhay na Enervon! Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang tunay na never say die. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita sa programa. Lumog ko na sa original. Lumog ka digdig raray. Lumog ka digdig. Magparong-parong ka. Lumog ka digdig. May napaparong ako. Pag nahiling ko si Sarah, may napaparong ako. Natadawin nila naman. Kaso apun iyo na naman. May naparong ka? Igwa? Dai? Igwa kang naparong. Maray, makusog ang pamarong mo kumpara kay Kuan, kay Chief Ramir. Ano pa daw? Naparong mo? Istorya si Chief Ramir. Makusog ang pamarong kay ni Chief kumpara sa imo, Chief. Pero pag nagluwas masan, pag nahiling ko si Sarah, kapag nahiling ko si Sarah, minaluwas yan eh. Mga tugang Jimmy, nasalita sa dagdag na report hali dyan sa lawas. Jim, good morning, come in. Yes, salamat BBB. Yaw na ko ngunyan digdi sa Kamalig National High School sa Banuan kan Kamalig. Ninahuli sa Iguanin Solidarity Meeting with different stakeholders and isa sa gibo sa ngunyan. Manango din sa Nisle Wellness Campus Program. Iguanin programa taon-taon. Naga-dance, kumbaga dance exercise inita BBP, pero competition ini from region to national. Actually, ining Kamalig National High School, nanggana ini last year sa national sa programang inikan Nisley and naka-receive sindaki 250,000 pesos. Itong 250,000 pesos basado digdi sa principal si Dr. Roy Nipas. Binakal nindaki mga telebisyon. Okay. Sa kada room digdi Iguanin telebisyon ayon pigagamit na kana mga estudyantes digdi. Ay, wow. Sa sabing eskwelahan. Kundi si principal o nasa pagpo na kaya kan
programa. Schedule na ko tanan niya to na mga live interview. Kaya ma-pull out man lang kita digdi. Igwa kita nin sa rupang atendiran. So, police ambassador to the Philippines. Aha. Kundi madali lang, mabalik na lang ako ta BBP. Okay. Yaw na, dakol na digdi mga estudyante. Yaw sa PNP, PGMP, different my private sectors, iba pa na nagsuporta sa programang inikan DepEd as in Nislay kay campus program. Very good. Babalik na lang ako kung makahabol sa programa mo. Yeah. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po mga tugang si Joshua James Bino sa report. Ining report ni Joshua, nailing ko na ini kansarong aldaw. Naduwa ini, dyan sa Washington Drive. Ang saro yaon dyan sa may Bagong Bayan, Central School. Joshua, come in Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. May manananggal. Pati so anino mo na, pati so payo mo, nailing ko digdi so anino mo, aram kung ika ini. Marayin man talaga ang satellite. Nailing, pati so anino mo? Pag wala kin mga buk-buk, ako na yan. Lang God. Klara doon, nais ka ini. Nakatalikod ka eh. Nakatalikod ka. So anino mo nang so nailing ko? Di ba? Ngunyan, ano ang sitwasyon ta dyan? May manananggal, hindi sa may Partekan, Washington. Nagkakalay-kalay dito, sa gilid kang tinampaw. Nalingawan ko sa nang i-post ang kantarong aldaw. I-forward mo sa social media, ipapost mo. Forwarded na. May ipapost mo, Didi. Kung di sa digdi ang type mong mag-post kaan. Si Jasmine o si MJ, bala ka na sa duwa? Isan mo kayo sa duwa sa iling mo? Gary mas maray si Jerome. Say? Si Jerome. Si Jerome man maray sa tulo. Okay. Okay. Nagkakalay-kalay dito sa gilid kang tinampo, katanin min sarong gas station. Ang sarong poste nin kuryente. Dai naman nakalubong. Dai naman kipuon. Nagkakalay-kalay na sana tatig si Salbar. Kan mga telco wires. Sampangan iyang kang Alicia Hotel? Correct. Kabisado mo na Alicia Hotel? Kunyang ko lang nagihan. Kaya nga niya, sampangan iyang kaan? Sa gilid kan sa rong gas station. Anong gas station niya? Nga rin, may landmark sa mga parantabay ta? Petrogas. Petrogas sa Washington. So kanto pasiring sa ano aning subdivision yan? Sunrise. Kanto pasiring sa Sunrise Station. Sampangan kaan so sarong gate palaog duman sa tuo kang convention hall kang hotel. Sampangan Hotel. Sa Jasin kaan may kaunan dyan na masiram na kurukante na sadit. Correct. Sa inutan ka igwa pa dumang kisarong kaunan. Correct. Buda sa inutan kan kantong anigwa kipat pawala palaog duman sa sarong subdivision. Man talaga yan. Duman sa inutan, may harong duman sa inutan kang subdivision na kanto, matuo ka naman, igong mga naka-estar duman na magayon. Kaya paganto mo. Ang ngaran si Dr. Dr. Kalbata, nawara lugod ako. Di pagsugpunan ki, ibang analysis. Ang naka-estar si Dr. Bata, professor ko ini. Nalingaman ko lugod. O ngunyan, going back to the poste, anong sitwasyon dyan? Dikisel ini tabi, dikisel. Takon mahulog ini, pati ining agyan ba ini, busy street, highway. Highway? Dahil naman, Highway? National Highway? Highway? Highway. National Highway. O ngunyan. Dipigil ko may mahulugan ini ka. Dahil naman kayo dito kisuporta. Dahil naman nakalubong sa tinampo. Kundi nasa Salbar na sana kan mga wire. Sa kalumaan nagaro ini kan posting kahoy. Kaya nahumo na. Pagkod siya na putol. Ana po, tisan mahali kaan. Alang nga mako na naman kaan matrabaho.
Gari problema ko. Tinawa naman wag problema ko niya naman nahaaga. Wala, friend. Salmatana. Nahiling ko ang kanginot. Nagpaparos Ano yun ako na dyan. kami? Ang Kaya nakakapagusog kaya na sa naman nakaiyan, so mga wire kang telcos, kundi ang wire kang telcos, takdag naan. Correct. Ang batakuton dyan, kung iyan mahulso. Correct. Aramang term na hulso. Oo. Oh, yan ang batakuton dyan. Di ba? Kung mahulso, may matumbahan na vehikulo. Yes. Okay. Di ko aram kung sa engineering yan eh. Tang pigiling ko sa wire, dahil naman sa wire kang aleko dyan, puro na telcos. Mhm. Sisen mahali ka na. Dahil naman kinagasagyad sa irarom. Na-imagine po nito mga tugang ang poste. So poste, so pinaka-base niya, tukal na, nagkitay-kitay na siya, talapa na. So poste na siguro mga 5-6 meters yan, yung nakakabit duman sa mga telcos, nagkakalay-kalay siya. Imagine nindo ang bitis na nakatukaw katabi sa nakatukaw ka sa sa taburete. Subitis mo iangat mo ki siguro mga sarong roller, arog ka ng distansya kang poste duman sa daga na kinamamugta kanya. Go ahead. Yes. Kaya, kay po nining mariparo tulos di Henry, kansi man ang dapat maghali. Sa kanakagi pa ining simana na reparota, and pagbalik kita niya na pagkaga, yaon man giraray. Ipisil kung halakon pang may ma-discuido. Dahil sa nasa day pagkahali tulos. Okay. Kan posting ining na nagkakalay-kalay na Yes. sa may parte kan Washington. Yes. Aha, sige. Bibi, Balikan mo yan ang agyan mo nagkita. itong sa may bagong bayan, nganing maugma ka pa. May bigo dyan sa may bagong bayan, mas maugma ka duman. Di ba? Nganing maugma ka lamang, balikan mo. Sa walang parte kung pasiring ka sa Peñaranda. Ha? Okay? Sige. Okay, Bibi, nagdag na storya with boy, there's one din, Thank you, Joshua. Babalikan tataw-taw dyan. Nasa linya po binabalik si Jimmy. Nasalita kami, Jim. Jimmy. Jimmy. Number one. Kami, Jim. Jimmy. Convincing. Number one. Nawala na si Jimmy? Wala na? Naputol si Jimmy. Alright. Balikan ko itong, yaw na. Kami, Jim. Tataram na principal Radio Philippines for supporting us. na extra so di si JB Digdi. Nataram, na ibang nadangog ko, Jimmy, Kaya man kaya tulos ako nakakalaog. Kaya man. To this very important Dr. Roy solidarity meeting for this Nestle Wellness Campus Program or NWCP as Kamalik National High School will journey again. This is actually the season 2 of Kamalik National High School. Last year, we were actually declared as the national champion for best implementing school. In this year, no other school was selected, but National High School will compete again for the same category. That's why we are conducting this activity to ensure to realize our vision to make it again to the top for this year's competition. That's why your presence here is very precious to us because our accomplishment, our achievement, you are part of this. So your presence here, thank you so much. So according to Phil Jackson, the strength of the team is each individual member, the strength of each member of the team. So meaning, we cannot stand alone, we cannot do it alone,
but all together we can do it, and we can actually achieve the same award in the national level. So, the National High School, Kamalik National High School National Wellness Campus Program is not only for a competition, but we are more on developing, fostering among students how to live healthier and sustain the good health even in the community. So this is not only a school activity, but this is our community-wide activity. That's why we are looking forward for the support of you, our beloved stakeholders from different agencies, private sectors, individuals, and even we are trying to invade the universities, Bicol University and Daraga Community College, and we are also targeting to reach as far. Tama ba, ma'am? Alaba ini. So, mabalik na lang kita tabi, BP. Today, narong timing kita sa live interview ini. So, yan na. Ang unahan, mga dagdag niya itong informasyon na lidigis Kamalik National High School. Jimmy, nasalita din si Jimmy niya. Salamat, Jimmy! Sa report, hali po dyan sa luwas. Okay na tabi, Nal? O ma-commercial kita? May commercial kita? Alright. Sige. Sige po. Halo, ilingon ta muna sa mga reactions kan sa tuya ng mga parantabay. Ngunya na aga, digdi po mga tugang sa aton na programa sa DCGB. Oy, may brownout palan. May brownout ngunya. Kami palan sa apektado. Medyo nga late so medyo na late so brownout announcement kasuhapon kan aleko kota atabaninda. Sabi ni Boss Raul Nunez, October 11, ning October 11, igwa. Yan, ha? October 11, yan, ha? O, may brown out tabi. Let us enjoy the day. Friday. Good morning, tabi. October 11, 2024, Washington, Feeder 2. Salbatana, problema ko na naman sa arong ini-chip pramer. Bata so aki ko kay pon ki internet kay kuryente sa internet. Ano na yan? Ang mga apektadong lugar. Garo nga yaboy day ka man ka intraboy ta feeder to ini agar man ang gad iyo. Barangay 41, Bugtong, San Roque, Malubago Daraga, Kilikaw, Tagas, Market Area, Poblasyon, Binitayan, Banyag, Kulyat, Bungalon, Busay, Pandan, Lakag, Malabog, Budyaw, Alcala, Salvacion, Miisi, Maroroy, Daraga, Albay. Yan, ha? 8 a.m. to 5 p.m. sa October 11, Friday. Daing brownout mga tugang sa mga nasunod na lugar. Uliton ko. Bugtong Legazpi, San Roque, Malubago Daraga, Kilikaw, Tagas, Market Area, Binitayan, Banyag, Kulyat, Bungalon, Busay, Pandan, Lakag, Malabog, Budyaw, Alcala, Salvacion, Miisi, Budak, Maroroy, Daraga. Bilog na kamalig sa aga, daing kuryente, 8 a.m. to 5 p.m. Munisipyo kan Hubilyar, bilog na Hubilyar, day kamong kuryente, 8 a.m. to 5 p.m. Yan. Anong rason? Massive vegetation line clearing, pole replacement sa Pag-asa Daraga Albay, replacement man in poste sa Binitayan Daraga Albay. Yan, ha? Buong munisipyo kan Kamalig, buong Hubilyar, parte kan Daraga, daing kuryente, 8 a.m. to 5 p.m. mga tugang sa aga. Yan, ha? Iyo tabi iyan.
mga tugang ang sitwasyon sa Friday, Webes ko yan, tama, Webes ko yan sa aga, 11, October 11, mga tugang 2024. Alright, di 5 minutes na lang, mga tugang alas 9 na aga. Hilingon ta mo na sa mga reactions. Henry M, nuarin mo tabi ma-interview si Kong Joey, ay pigkuhan ko na po, actually, pig-chat ko na siya, kang Lunes, paday panasin, pero na-chat ko na po siya, na-text ko na po siya. Baka sa aga, mga tugang makauron tatabi si Kong Joey Salceda. Siguro sa mga fans man ni Kong Joey, ano? Ini nag-request sa tuya na kuno rin ko da pwedeng makahuron si Kwan, o rin ko da pwedeng makauron si Kong Joey. Sa mga fans niya man gayon ini talaga. Na ano yan, mga supporters. Sa aga po, baka makauron tatabi si Congressman Joey Salceda, ha? Dan Bendanya, sabi niya, good morning Consi, Sunshine Chua Imperial, you're the best. And morning man po, Sir Henry. Yan, salamaton. Jocelyn Broquesa, good hi po, Ma'am Consi Sunshine Chua Imperial, you're the best. Ay, wow. Daisy Bite, hello po, Consi Sunshine, proud did I hear. Bangkirohan chapter ay dakulong palansunag kwang kay Councilor Sunshine. Arlene Arquero, good morning. Daisy Bite, good morning. Michelle Basan, good morning po. Din kay Consi Sunshine Imperial from Buraguis. Dakulong palang kitang para antabay. Hello. Good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Napupukaw na po sa Big BPC. Ay, day ko na, araw ko na siya, pero may nagme-message siya sa kuya. Oo, may pig pa rin sa kuya siya ng mga pwedeng maging topic for discussion. Gusto sabihin, yan, masana siya sa palibot. Habo na magtaram. Napupukaw na po sa BPC. O baka may makulugang halunan niya. Tayo ito baga, pag binataram baga digdi, pagkatapos niya magtaram, minaugom sang yelo. Ay, din data. Baka makulog sa lunan. Ang pagkaaga, BP. Oo. Mag-inom ka mo. Ang pagkapangadi dito, mag-inom ka mo. So, medyo ma-inip-inip na. Iyo, maligam-gam na tubig. Ako man na sabay nito, mag-umasama dito. Oo. Ako ang pag-inom ko, lakad bulan. Dahon nagkilakat, pinakalakagang dahon kilakad bulan. Kaya pag ang busis mo, magayon, yung pinado. Iyo. Pero ito si Madam, bidoda ko, ang halunan niya, makulog ta. Basta minapod baga digdi, minaugom kiyelo pagkatapos. Napupukaw na po. Tungit ng kabedo. Napupukaw man ako Kay pati kay kung di napungaw ka? Yo sabi. Punanta naman maluwarin kung ma-issue kita. Iyo. Yo sabi. Okay. Kaya man sabi ko sa nagtapos kayong mabayad, magayon man ang bote. Arin duman so itong gardaragahon? Yo sabi. Paguna ko, ako lang ang nakakamiss ka ito. Gari, imperial dead ito. Arin so, kasabago? Yo sabi. Si Sunshine, Councilor Sunshine. Magayon magambote. Iyo baga. Oo. Yan po siya nag-arapot tayo mga babae. Puro mga magayon ang bote. Tutong ba yung nagturo Tagalog na ito? Magayon mga... So nagturo Tagalog na saro? Yung masalan tabi. Okay. Sige tabi, boss. Salbatan ng pangyayari sa maama ka. Na mali siyang gato. So nag-arapod nga sa ibang babae. Galing nga. Mga marayo ng boses. Sabi ni Roy Vergara, pakiaspo lang ko kung kasabay man lamang dyan sa mga eco-aids and eco-manager. Oy, speaking of eco-aids and eco-manager, bagatabi, Boss Roy, na-mention sa ni Councilor Sunshine. Pasensya na ka mo, tango niyang kulang nabasa ining mga comment nindo. Na-mention ni Councilor Sunshine ang tungkol tabi sa eco-aid. Na pigigibuhan niyaman po kipaagi yan. Daily Octavo, good morning. Mga taga-Binanwahan, De Vera Manzanillo Evelyn. Good morning, Henry. From Binanwahan, the best ka talaga po, Consi Sunshine Chua Imperial. Talagang may fans man talaga pala si Councilor Councilor Sunshine. Good morning, Consi Henry M. Napano tadae ka naglawos? Tayo na pagparapiriton baya. Tayo na pagparapiriton baya. Kung taba ka mamuya ko.
politika. Ang number 1 kong campaign manager pag ako nanggana o pag ako nagdalagan si Sir Tony Reyes. Sa daraga niya agi kampanya. Alright. Bigat tarap nindo na kamudaw na mga Masiramon henso kon kaon mo gisarong tinapay naagihan ta ka dyan sa Imperial Court. Iyo po, tagkaon kaya ako ki maluto o ki sarong pansit. Medyo nga niya ako makuha. Salamat. Ako po itong nailing mo. Mapail naman ko ta ngaya ako. Ay, former Kapitan Joy Bahoy, kung aram mo sana nasaro ka sa pigtaram ko. Ngaya ko kwaon na sana ito. Sabi ka nag-apon sa ko. Iyo ngaya, siguro nga sa next time kung gusto mo ngaya, di-agdown mo na ngaya siya. Ayun mo. Pig-suggest ko si Joy Bahoy. Ako sunasang kala, kung gusto mo nang sa kamo nga sa agdaw, kamo yang dua, saro nga kamong grupo. Hello? Hello? Yes. Ay, makusuko na. Iyong nga. Paloy-loy ang radyo nag-feedback. Grabe kayo na yung kasipsipan kay Sandra Maceda. Sa Gabos tabi na nagdadangog na yaon sa 70 barangay kang siyudad ng Legazpi. Opo. 16th, tango na ang panglungsod po. Gabos, pigihimay po kung anong pa ang pwedeng ikataong benepisyo sa Gabos ng mga appointees. Naihiling ko man po ta witness ako dyan bilang ako representative kang mga kapitanes. Yung mananggad pala. Sa kuya po iyan na pigpa-follow up sa lambang author kang nasabing mga resolution and ordinances. Opo. Siyempre tabi bilang sarong magurang man kang Gabos na mga kapitanes sa siyudad ng Legazpi, kay po po na reparohon kung ano pa po ang karagdagan na maitauta sa mga katabang ta po, sa mga frontliners ta po sa katuyang barangay. Kaya dahil lang tabi magpararalit, ito po na nag-follow up kang sa Eco-Aid. Gabos man po iyan narireparo. Yan. Kaya lang, siyempre, saro-saroon ka po yan. Tama. Dahil mahali ang assistant, sangguni ang panglungsod members, lagay po iyan matawan yung Gabos na karagdagang benepisyo. And siyempre, salamat tabi sa mga maray na kaisipan kan sa kuya ng mga pag-iriba, sa panglungsod na talagang gainin naman po pagpapabayaan ang katuya ng mga pag-iriba sa barangay. So saro nga rin baga, di ba, Councilor, may nagtutong resolution mo na magkakaigwa ki Barangay Tano Day? Bako November ito? November ito, di? October 20 na, September 29 po. Pero September ang 29. implementation, nalibungan ako. Ang implementation po kayo is Next year, 2025. Ngayon po, pigpapasarmi pa lang, tama budget hearing, tanadawag kabaga po kasumagal si Councilor Sunshine na pigili may ma'am po talaga na maisabay yan sa budget hearing. Yan. Pero sa Tano Day, okay na po ito. Naghahalat na lang po kita na depositohan o labang tayo rin. Depositohan yan. And sana po, Gabos na mga basta welcome po kamo sa mga suggestions. Tangani po, kung may mga nagkakaralingawan to, abo garing kay ni Henry Sumabayan. Through Mr. Henry Natasunta ka. Nadawin na naman kita. Siya po ang mga pampapukaw kung nata. Kaipuhan ta po na ma-implement iyan sa mga frontliners sa Siyudad ng Legazpi. And maswerte ho sa ordinance ni
ni Councilor Sunshine, through sa katabangan man po ni Councilor Glenn Casulia, deliberate po ito kang nag-second reading and naghagad po kay konsiderasyon na kung pwede sa final and third reading, may pasal na po yan. And syempre, gabos man po author ng kaining nangyaring approval. And mabuhay po ang mga pag-iriba ko sa 16th Sangguniang Panglungsod members. Syempre, sa tuyang mayor na si Mayor Bobby Cristobal, may mga po siya nagpapabaya para po i-assist ko ang mga pangangay po sa Lambang Barangay Functional Legazpi. Salamat po, mabuhay ka, Henry Maceda. Thank you. Thank you so much. Okay po, bye-bye. Mabuhay. Councilor Milabal, mga tugang siya po ang representante kang Liga ng mga Barangay sa Legazpi City, Sangguniang Panlunsod. Thank you. Kay Henry M. Kamugabos ayos. I love you all. Lepong personalan, kita po taghapot lang. Mabuhay. Hapot naan. Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi... Kapag nagkakaedad na, mas importante